Maka jih meunyoe bak tanyoe na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang, bék tinggai. Nyoe ka trok watée leuhô, seumayang leuhô. Nyoe ka trok watée asar, asar. Nyoe ka trok watée maghrib, maghrib. Bék tapeuenteuk-enteuk. Bak pakon, meunyoe ka tapeuenteuk-enteuk, beu-o tapeubuet. Keutika beu-o tapeubuet tinggai. Keutika biasa tatinggai, maka bak watée nyan terbiasalah kita tak melakukan sholat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuëk gadih, na ureuëng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuëk tanyoe na aneuëk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuëk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA. Ka na ureuëng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagée nyoe, bang. Sidroe aneuëk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. Itanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagah seuleusai tanyoe. Ka teuntée ngon lakoe. Peuglah-glah aju kakak ibu, bék peuteun-peuteun. Ilôn aneuëk lôn ka 25 Teungku, ka lôn mulée 10 Teungku, hana ureuëng teuka-teuka nyang kiban Teungku. Nyahom. Pane ma bak lôn teuma ata nyan. Tanyoe. Ngon na ureuëng teuka, ayak ju. Maka bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta 300. Manyam. Mainoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han ijo aneuëk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120. Umak. Meunyoe 20, siku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikon. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusithon, ikot-ikot gob tarék-tarék pukat lam bot, tarék-tarék nyaréng. Sithon takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob han tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan beusadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuëk muda tanyoe meupayek-payek di gampông. Keuneuk meukawen na péng han sé. Cobalah, adék-adék, cobalah. Daerah Teungku, padit idéh Teungku? Idéh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meulôn kupeugah lagée nyoe kon keu proposal untuk lôn, untuk adék-adék lôn, aneuëk-aneuëk muda. Ilôn ka lheueh kumeukawen. Maka kudu jeuet peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku kon aneuëk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuëk, le habéh péng awak nyan awak nyang yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuëk lôn S1 Teungku. Jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Atuh tumpah seumula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga tanyoe leubeh gét daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keluarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Saidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajée prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuëk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seupeurangkat baju prang. Geuh nyan. Na malée Nabi? Tak. Na meurasa reundah? Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyang lakèe meu'ah ibu kon lom peutu aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe teungku, keutan lé keudeh. Na peureulèe keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Lagèe nyan. Padit jeulamé, Dek? Ikheun kon, 10, 20 bang ék. Agam. Tap agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, dua manyam seungoh jeuet, anco agam. Tak baik. Lagèe ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Yang inong sayang keu agam, yang agam sayang keu i. Yang inong bèk peubrat kamoe agam, yang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Blom meuh meubiôk. Lagèe nyan. Itu dia, ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meuh 10 manyam, galak awak nyoe peue han? Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Keu nyan. Tanyoe nyang agam, cari deh. Mita raseuki. Ilôn teungku, nyang na péng teungku, meuh nyang na lôn peusiap limong manyam jinoe teungku, lôn umu ka 38 kiban teungku, lôn keuneuk meukawen teungku, lagèe nyoe deh. Iji kon lagèe nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan iji meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 meter, 2 meter sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit teungku, ya miyueb-miyueb ju. Ka icoh lé jangak teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih kiban teungku, meunyoe teukeudi umpama limong manyam gaji han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man teungku, nyan teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Anu, gadih meukawen, mungkin ngon janda, mungkin ngon janda, ngon gadih meukawen, gadih meukawen. Man keupeue cit teungku yue kamoe meukawen ngon janda teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun menikah dengan seorang janda ketika itu. Siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Halah. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man teungku, bukan teungku peubuet lagèe Nabi peubuet teungku. Ya, nek meng, ya, nek meng, kan, ngadi kan, ya. Ya, ji. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, mak, nyang na meuh limong manyam, kak jih item ngon lôn, mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue, yue. Lagèe nyan jih. Kan yue. Na masalah. Janda, janda keudeh. Tapi ngon saboh catatan. Bèk awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Tu tamé ngon Honda, meurumpok ngon, tanyong, tajaweueb hana mangat. Até tajaweueb nyan. Tamé inong tanyoe u Bireuen, keudroe lampu mirah hai deh. Paih ngon bak sampéng. Pane kajak? Nak jak u Bireuen, siat. Deungon ka leuka meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka leuka meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét puet icutit. Tapeugah bak jimong lagèe nyoe. Angkeu nyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tangai peugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe ma. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong. Nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih, ma ureueng cit, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyang apa-apa itu. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureueng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong ci kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat tanyoe meuhan. Wah nyoe, nyan dup hana péng, ma meunyoe ka na péng, leubeh. Oh, Teungku, ji sayang keu lôn Teungku, ji nyang bloe rukok lôn Teungku, ji nyang bloe Honda Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh Teungku, ji nyang bloe moto Teungku, ji sayang keu lôn Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang meubutuh, meupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban jih Teungku, lôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, peutoh Teungku, kumita inong laén, bèk jih. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, jak woe rumoh ma neuh. Beudak ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn ku, inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awaknyan. Bèk rukok bak péng inong. Miet Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna useuha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupeunoh keuwajéban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Geuh nyan, meunyoe ijok laén. Nampak péng 1 juta, bang, keu jajan miuk. Cok! Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakèe? Nyek-nyek dah ka kutapi binti. Nyang bèk lakèe. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Mi Honda abéh dek, kok mi Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh. Tapi kalau inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe, wajéb. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakèe. Lakèe beugèt-gèt. Cobeng. Meunyoe peureulèe asah seukin ilèe. Tunyok bak lakoe. Ngon seukin. Lôn peureulèe péng 200. Meunyoe hana potong bèk-bèk ansa. Jeuet awak nyoe lakée, na hak awak nyoe bak kamoe. Kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya, Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bék meugantung. Karena bék meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adék, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Jak meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku, hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, na peuet lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian, kalian adék-adék lôn, adék-adék lôn. Badan tumbon. Idong kumang. Itam. Rebon awak nyoe. Sigoe nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang dah kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang dah awak nyoe. Tak aju. Keureuja. Tak aju péng. Ka lheueh kuujoe jak ngon bot nyan Teungku, han teumé eungkot Teungku, mita bot laén. Han item pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jih awak nyoe beuna keureuja. Bék isi yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe, kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureueng nyang paleng kaya di ateueh bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku useuha lé Teungku, si hana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku, bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku, bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Nah, boleh kayak gitu. Jadi kiban cara Teungku, jak. Teuingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biôk. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông, ka 15 thon di dayah, kon ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adék mang cit agak meukarat yo. Keureuja cit hana soe tem jok keu tanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat that aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg tapeusapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Ban jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok mak seumén, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keubuet kamoe. Ata tanyoe dong tanggong raseuki awak nyan hana. Nah. Adi ka siuroe dua uroe lhée uroe, sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureueng meuninggai kon seulamat biôk. Enteuk dah hana peue laén, enteuk sama-sama diah kon kana cit. Keubah tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée, gob musibah tanyoe raseuki. Geuhnyan jih, gob meucre, janda raseuki. Geuhnyan cit ka lagée nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana tuoh tanyoe. Dah? Ayo. Jadi han ék iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak, "Mak, mak peukawen lôn, mak. Jra that lôn udeb lagée nyoe, mak. Lheueh péng tan inong tan mak peukawen lôn. Lheueh péng tan lakée meukawen lôn, ka meunyek-nyek that." Makanya nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bék lakée meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakée. Meunyoe bak ayah lakée meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab ayah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe ukeue. Teukalon ayah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon, karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bék lagée lôn. Gobnyan kalon teuntée trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keusingoh beungoh, singoh beungoh keusingoh, singoh beungoh keusingoh, lagée nyan nyoe. Nyan dah jih. Lumrah lagée nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumike, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakée bak yah tanyoe meukawen. Yah, lôn kon nyan aneuk meukawen. Manyak keu mantong. Ya aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek keu debu kah? Keureuja gok lagée gok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon peurasaan. Mak, nyoe neuh. Lôn keuneuk meukawen, mak. Uma neuh ubit that ka mantong. Gohlom trok masa kah meukawen, mak. Aneuk mak cék jih imiyueb lôn umu, mak, ka dua boh aneuk jih. Lôn gohlom bak lôn meukawen, mak. Man na péng kah? Paléng nyang geuseuôt lé mak nyoe. Man na péng kah? Siteungoh ka na, mak. Man siteungoh teuk? Mak lakée bantu bak ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keu nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Teukalon meurumpok yo tanyoe ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, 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 tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagée nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong lôn, habéh lôn deungoe. Ban tapeugah lagée nyoe, pada kala tu muka. Oh. Gitu. Yah tanyoe, yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda anda, ujoe kalon, na paté, ujoe kalon. Lôn biôh lôn peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watée geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. Eh, maté lampu-lampu, eh. Lagée, eh. Nyoe mak tanyoe kalon blah deh, yah tanyoe kalon blah deh, sipupok rung awak ah. Nyan lam seupôt ah keu meusah awak ah. Na bahasa isyarah awak ah. Bék tanyoe Iblih hana jiteupeue. Ayah hai. Keu lé mak nyoe. Keu lam seupôt. Lagée su rimueng meucupet dah. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakée meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peumeukawen manyak-manyak. Geubeudôh jumak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue tu yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan teupot aneuk. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen nyan. Daripada meukawen keudroe jeuet. Ngon si aa imai inong gob, aneuk inong gob jeuet. Nyan nyoe. Paléng peugah lé yah tanyoe. Meunyoe lakée meukawen, péng ka na bak jih. Siteungoh ka na bak jih, seuôt lé mak nyan. Ka seuôt mak nyan panas, lam kipah angén seuôt. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh teuk bak icok. Man keupeue cit ayah ai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang ka itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh, peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté, pajoh lé tanoh, habéh. Nyang aneuk ada peukawen. Peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun? Nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, aju lanjut ju. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, dek, insya Allah yah tanyoe nyan. Sibak rukok teuk seuleusai. Nyoe kheun lé awak nyan, awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe, merdeka. Iék tsunami habéh. Bit-bit merdeka tanyoe. Alah, oi. Ilôn watée nyan mantong ubit, lôn mantong SD, lôn watée karu-karu GAM mantong SD. Akhirnya. Dah. Nah, ju. Oh, watée damai ka SMP ya. SMP deh. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda pun nyoe ka lakée meukawen bak yah, bak ma. Mak, peukawen lôn, mak. Meunyoe han silap lôn singoh mak, hék mak didik lôn, ibapo kupiah, ibapo ijakong, roh kumé aneuk gadih gob singoh mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyoe. Mak, peukawen lôn. Pokoknya mak peukawen lôn, mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mamak, mama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Ha. Malam marit ngon yah. Aneuk nyan lakée meukawen. Jeuet, nyan lakée meukawen ka keuh, meunyoe hana péng, mita-mita, tausaha, tapeukawen ju. Man ka 30 umu ka jeuet. Meunyoe 40 teungoh takot hana soe nak su lé. Ka jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peu kana calon bak kah, peu mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peu kana calon bak kah, neuk, peu mak mita calon keu kah? Peu iseuôt lé aneuk, kana calon bak lôn mak. Bagah dak kau ka teumé? Mak, pane trép buet nyan. Mak jak kalon ju. Soe? Aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông, nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Keu lé mak ai. Keu lé mak ai watée nyan, neuk bék ngon nyan han jeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk beukaté droe kah. Ngon nyang laén-laén han jeuet neuk, nyoe ngon aneuk mak cik mak na ideh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu ideh na cit ban iwoe i dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bék lé. Ah. Nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watée tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhée lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imé meuh keu dalam maté-maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang mak ureueng hana nyoe, ureueng gasien. Suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até, kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintée gobnyan. Oh, cit. Oh, keuh. Singoh mak jak. Gét. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bék teulat that singoh awai cok gob. Mana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gét. Singoh pakat ayah. Ayah pih teukeujot cit bék deungoe nyan. Eh, tateujeuet jak, taujoe jak ju ilée. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilée. Nyang aneuk sineuk sabab. Ayo, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamé oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob, pintoe, trok rumoh gob, pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Kheun lé ayah, "Mak, ayah that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe soe dalam, soe dalam." Geutok pintoe. "Assalamualaikum." Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit iteupeue jih lé ureueng tanyoe ureueng hana. Assalamualaikum. Kesalam ke dalam. Buka pintu. Oh, makcik, makcik piôh, makcik. Gét. Nyan ka lagèe nyan tanyoe wahana. Gét. Ha, saka sikilo tibon-bon saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyoe makcik? Hana peue. Hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe. Beutôi. Cok lé ibu nyan, mè bak dapu. Tamong bu, tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak-mak u deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah hai gèt-gèt meusireuk. Gèt. Akhé bu peue? Duduek bu, ikheun ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét mat hati-hati nyoe. Ka sakét teuôt-teuôt kalon dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meuah duek boh. Oke, meuah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalon keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah hoi, mangat taduek keuhai. Aduh. Hah. Oh, nyoe ka jeuet piôh hom. Ha, kalon keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Ha, sama berarti awak nyoe ngon lôn. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bèk tameusadeue, tamumat han tatijeuet. Nyoe keuh. Meunyoe tanyoe piep rukok, bang, meunyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ayo. Kon lagèe nyoe tamat rukok. Nyoe rumoh ureueng kaya taduek. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe pih putéh, nyoe pih trép sampoe. Ha, kon lagèe nyoe. Hana cit lagèe nyoe. Kiban cit, ha, mat rukok tanyoe. Rot rukok nyoe ka meuri. Dah? Hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Maté. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng mita kursi. Ilôn pré hana kuat duek. Ah, rata nyoe. Anggota DPRK padit abéh. Orang CMM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana, hana kuat duek, mangkot. Nah, dah. Keu meuah ibu lôn di ateueh boh kuduek, kieng ka ingop-ngop dak ka. Lelah ka ibu, lelah. Dah. Halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awak nyan cit brok dah tangga awak nyan keu lôn. Ai tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureueng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusen na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureueng tanyoe sikali lagèe nyan biasa, kon ibu undang lôn lagèe nyan cit. Meunyoe rumoh ureueng kaya, jok kalon glah hai. Nyang geunteng kieng. Nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pih. Kemudian ie rumoh ureueng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi teh, teh kupi, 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 kupi teh, teh kupi. Nyang keu nyan dong tanyoe. Ya kan? Nyoe rumoh ureueng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat dik, nyoe keu peulajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureueng hana, geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureueng nyang kureueng mampu jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan habéh, habéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung, Teungku. Jieb ju ilée, lé baru pike keu lambung. Jieb ju ilée. Tapi, na tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureuëng kaya, walaupun ie nyan mangat, hantom tajieb. Bék peuhabéh. Bék deuh that klat tanyoe. Bék meuri that. Kadang teuk iboh ie, teuk koyah hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagée nyan. Ka lagée pelangi. Ie janeng na biôk inan, ie jahanam biôk, soda badeuk biôk, iboh susu, kemudian jampu mandum. Meunan tajieb, bismillah, pup that mangat. Mak mangat that hantom kujieb siumu udeb lôn. Hantom kujieb. Nyan bék enteuk lagée nyoe. Buak, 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 bék lagée nyan. Malée tanyoe. Ha, seumangat-mangat ie siteungoh tinggai. Walaupun watée woe ku takalon lom keunan. Dah, awak nyoe duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda nyoe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureuëng kaya inan, kemudian ayah inan, jeuet duek. Bôh kupi, jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan, lé peurumoh ureuëng kaya. Jadi, teuka datangan makcik keunoe hantom nangka nyoe, makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagée nyoe. Pertama sekali untuk sambung tali syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban iwoe i dayah, ka 15 thon i dayah. Rencana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu? Ma meunyoe trok lôn keunoe nyoe, pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watée nyan ureuëng kaya nyan watée nyan geupeugah, "Bu, seunang that até lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureuëng laén nyoe han item jak kalon aneuk lôn, Bu, kon peulaén ipike lôn piléh-piléh meuleuntée. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meuleuntée lôn nyang kaya. Ilôn peureulée keu meuleuntée jinoe, Bu, jak jeuet kalau bisa beuna lhée peukara. Nyang peurtama, trok watée seumayang iteupeue seumayang. Trok watée deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuk lôn minim that iéleumé agama. Nyan nyang lôn preh-preh meuleuntée trok mak sigam nyan untông dak, untông icukéh lé yah, ka raseuki aneuk tanyoe tangoe. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagée ipeugah lé aneuk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagée nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iseumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kim-kim dong, sabab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilée, oh. Di lagée nyoe, Bu, lagée nyoe, Bu, kon nyoe kamoe peuteuntée, nyoe ka kamoe deungoe lagée nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureuëng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mé jeulamé keu aneuk ibu? Untuk supaya kamoe pakat-pakat ideh di rumoh. Kamoe ureuëng hana cit. Ha, lagée nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagée nyan kan. Mau manyam, lagée nyan. Peugah lé ibu nyan, lagée nyoe, makcik. Jeulamé aneuk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuk kamoe, makcik. Nyan sidroe aneuk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamé aneuk kamoe, hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe lap lambung mak ai. Ya, hai cit ipeugah cit bak mak, ya, oh, ya, oh, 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 ya, oh. Kheun lé mak ai, preh jinoe, preh lé. Inoe keu ureuëng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureuëng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keuhan ju. Inong han. Nyek, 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 lom. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit noe, Bu, seureugam peue nan inoe, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Lati, bék seureugam meusineuk hantom kukalon dari nek lôn, dari nek lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilée, kamoe pakat-pakat ilée. Padahai pakat cit hana lé, ya. Mampu dah pakat, meusineuk tan, mampu dah pakat. Kamoe mupakat ilée, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadeh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulée mata lôn keunoe. Kuat woe, Bu, gét. Hana neujieb ie lé, hana payah lé lambung ikeu ni. Beurangkat woe. Iya hai, hana tupat lé dijak watée woe. Mak ai watée woe pép-pép watée nyan bak yah, yah deungoe tok. Peugah aneuk kureueng aja, hana utak, peumalée-malée ureueng tuha nyoe keu nyoe. Ka tapeugah bék ngon nyai nyan cit iyue. Lagée nyoe nyang inong laén dum meutamon inoe lam gampông, inong nyoe cit iyue. Aneuk watée cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh mak ai ka seb hék ijak, hék umpat pép lom. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, kemudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuk. Meunan tamong mak nyan ju itanyong lé aneuk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma aku." Aku peugah bék ngon jih, ngon nyan cit ka karab. Peugah nyan ureueng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék, keunan cit kayue. Ka peumalée-malée lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Kujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka peumalée-malée lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong kah. Meukeujeuet cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Mak padit jeulamé mak, seureugam mutiara. Mutiara meunyoe seureugam padit iyue mé mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah han sép péng. Bék kayue lé nyan keunan, malée lôn. Mak. Bék meunan, mak. Allahu Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuk mantong ipeugah lagée nyan. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien. Ka teupeue kah? Kah gasien. Ban lé mak, mak lagée hana yakin keu Tuhan keudeh. Keu lé mak kai beudôh mak kai lap. Ka deungoe beugét ni, meutuwah. Imak dak hana treb lagée kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na treb. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuwah hana lahé kah. Nya model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuwah. Cuman peureulée kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok melalui sebab neu, sebab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh. Na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na ka teupeue kah? Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Yah, peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalée mak uroe nyoe, mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, mak. Lôn jana lôn useuha, mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalée, mak. Mak, peuamphon desya lôn, mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Mak watée peugah lé aneuk lagée nyan, kaimoe, mak. Ah, meu'ah jih dan, ya, mak. Na mak gasien lagée nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen ngon nyan. Padahai kah aneuk sidroe kon peue ka lakée beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana teupeue beungoh, hana teupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi ét noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé mak peubahgia kah meutuwah. Gét mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Sekali lagée mak. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak itu iem. Kheun bak yah hai. Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara. Gale yah. Yah mantong slow dah nyan. Meunyoe méuh lam gunong, lam batée nyoe. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Lagée nyan. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah. Ka ilap yah hai. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak hai. Nyoe lagée nyoe ma nyoe. Dak tanyoe dak ilap dah jih. Keu lé yah lagée nyoe. Neuk. Mutiara nyan bak teungoh laôt i dalam. Hana cara cok meutuah. Meunyoe tanom han sép nafah maté. Jih han tateumé nyawöng habéh. Oh, bak teungoh laôt ya, bak teungoh laôt. Ajeuet, makasih ya jawabannya. Geujak u likot moh cok plôk cét. Peu drom, drom, drom cét, drom, drom, drom cét. Drom cét ya. Start Honda beurangkat ju binéh laôt. Binéh laôt jak. Doa mak. Ho kajak, kuat minta mutiara mak. Keu lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Oi, tajok bak beuet supaya sadar, nyoe kon sadar, ya Allah, ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi-bi inom maté. Aneuk muda nyan tumpang Honda inan jak binéh laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jitingat peue man jadda wajada, soe sunggoh-sunggoh pasti meuteumé dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itron ju bak laôt inan, ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum. Nyan tajok plôk saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe iseuet. Mangkon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Iseuet ju. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet ju. Nyoe gohlom icok jih ka habéh itron, nyoe gohlom icok jih ka habéh itron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Ijih nyan dah bak bah ai, man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikeu lé mak watèe nyan bak yah cit nak kalon aneuk ilèe. Pat i ka ho. Seutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, man jadda wajada yah, man jadda wajada. Yah payah woe, peugah bak mak, ngon man jadda wajada nyan keu ni. Trok mak keunan jak intat bu, jok bu. Dari beungoh trok seupôt, lumayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asai isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Ukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Geutanyoe sibak cah jih takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut nyan jih takalon na. Meususon ureueng keunan. Ka jeuet keu barang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih boh. Kutak takue kah bèk malèe-malèe tu." Dah, ijih hana peduli. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kheun Allah Ta'ala. Na lôn, ya Allah. Tron u bumoe keudeh. Peudada Bireuen. Iji ya Allah, peugah bak eungkôt daerah peudada siat yue mindah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt, na hamba lôn nyang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awaknyoe jih minta mutiara. Lah, eungkôt, yue mindah keudeh, meunyoe seulamat. Kibut tron malaikat, malaikat hana protes. Tron, dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt. Inan. Dong inan bak teungoh na. Hôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tron teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt Todak, Jeurubok, Cualé, Kota Logiing, Bing, Geuteum. Geuteum adalah laôt. King Crab. King Crab Alaska Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe King Crab kon kana di Banda Aceh ka? Tahu kalian kan? Tapi nyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, King Crab nyoe padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk péng 500 untuk duek inan. Pakak ngon dah. King Crab mana? King Crab, péng 500. Tinggai KTP tanyoe inan tu. Mak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Panyang-panyang na gaki. Peugah bieng Alaska lé peue, pokok jih lagée nyan keuh bieng Alaska. Alaska lé pat lom kutupat tan. Asai lôn lewat Meurudu wék wie nyang keunan Alaska. Dah. Di kabeh teungoh mandum eungkot, peugah lé malaikat, "Malaikat, eungkot." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudeh u laôt banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk peutrôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Maka jeuet cit geupeutrôh laôt lé Allah Taala. Kheun lé malaikat. Tunyok barô teumeuseuet. Kalau lé eungkot mak teungoh teumeuseuet. Kheun lé eungkot watée nyan. Malaikat, bék ilée bah kamoe meudoá bak Allah Taala. Jeuet, doá bak Allah Taala. Ya Allah, bék neupeutrôh laôt, ya Allah. Apa hajat pemuda nyan mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah. Geuteurimong doá eungkot watée nyan lé Allah Taala. Dah. Dan dah. Akhé jih jak mita eungkot, jak mita lé eungkot. Pak keuchik eungkot watée nyan boh ketua pemuda eungkot. Mangat, mangat, nyoe mangat bagah muphom, mangat bagah, padahai hana keuchik eungkot. Nyoe bagah-bagah muphom. Kheun lé pak keuchik eungkot. Ketua pemuda? Na lôn pak keuchik. Pakak aneuk muda siat mita mutiara sineuk sapo meuyak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulée mutiara. Keujeuet na jih peureulée mutiara, keupeue kamoe jak mita? Meunyoe hana kajak mita lé awak kah hanteuk, Allah geupeutrôh laôt. Meunyoe ka geupeutrôh laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah na keudeupeue kah? Oh, jeuet lah, jak mita, jak mita. Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh eungkot hana itu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe icok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkot bak teumpat iseuet nyan, bak teumpat lôk nyan. Watée iseuet nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watée iseuet lé aneuk muda bruh mutiara. Seuet lom bruh mutiara. Srup bruh, lhée goe seuet ka sép. Hana iseuet lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nek tanyoe tamé keunan. Hana congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhée goe geupeusapat seugenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon nyoe, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurée cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni nyan. Dan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyoe keuneuk kupeugah. Bék singoh mita trom cét, jak cét, jak seuet laôt. Nyan ibu-ibu bék telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn ka jak seuet laôt, Teungku deungoe beurita, Teungku beuklam ceuramah, Teungku jak seuet laôt, Teungku. Nyan bék lôn telepon. Soe cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe cerita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tawoe bak sot lom, woe bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe teuh. Uma, 15 minèt teuk ék awak nyoe duek. Nyoe. Hai lé. Nyoe. Huh. Dikah, yang kedua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawen. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bék teuk pancuri tujoh. Isalin peue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhèe peue Teungku? Nyang keulhèe geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakèe tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geunyoe kakak ibu abang adek lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keubleuem nyoe lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai, bistée bak aneuk di Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe, peugah lé aneuk, "Bék peukubu ilèe sigohlom lôn trok." Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagèe nyan cit. Abang-abang, yang kalian punya, kalian jauh di rantau orang, bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagèe nyoe, bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok tanyoe keunan han udép silé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneulheueh Teungku, kalon ureueng chik keu watèe maté. Watèe mantong udép. Saweue sigoe-goe. Kirém beulanja. Telpon. Pulang tengok. Nyoe watèe udép han tadak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Tak ingatkah kalian? Nyan makin seungsara ju mangat bagah. Eh, lam kubu. Nyan ayu preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adek kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita ama mak, Bang." Nyan meuseu tapeukubu jinoe, Bang, dari beuklam mak, Bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagèe nyan, ilôn dilèe lagèe nyan cit kakak. Ketika meninggai almarhum ayah, adek jauh di kota Cane sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adek, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, Dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahatannya. Nyoe kamoe peujak ju, Dek, ka kawoe ju. Enteuk Bang peungon kajak bak kubu. Kagèk, Bang. Kiban meunurot Bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèk-gèk bak adek tanyoe. Tapeugah beugèk-gèk bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe. Dak jeuet bèk trép that lam inoe lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe bukon lam kubu. Meulinggai cot uroe, leuho, lheueh leuho, lheueh seupôt, seupôt bukon lam kubu. Meulinggai seupôt, lheueh asar, lheueh isya bukon lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bèk keu kubu. Sebab lam kubu laén-laén inan. Inoe pat perkuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meulinggai teungoh malam, awak nyoe peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Ha, preh beungoh ilèe. Hana peue yue keu kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh nyang takueh jeuet, dia takot teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh teungku anco dak kau? Lôn lakèe kong geuboh, lôn lakèe. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet, buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong, ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua perkuburan? Hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua perkuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua perkuburan. Gèt. Jadi perkuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn bu kakak, ilôn galak lôn duek bak perkuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn gampông setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke perkuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana marit, nyan. Ma meunyoe marit awak pih hana jadi duek inan. Bab dia tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Ai, nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikot dari binéh kubu. Mana dijeuet tamong lah? Ah, taloh hana dijeuet lé. Bèk awak nyoe mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe. Awak nyan kalon, cuma hana deuh tanyoe, keu nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih hai taduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai, ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem keu kubu nyan, pakat, biasa enteuk bloe rukok, bloe ie. Ah, ilôn nyang keu kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Jinoe ka jareueng gampông na telepon-telepon lé. "Ah, assalamualaikum bang," "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai pat takue kubu bang," peugah kan, "pat entang takue kubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai nyan. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Binéh-binéh pageue. Tang nyan jih, saho sabe-sabe jih nan. Tu keu nyan. Nyoe walaupun teuk nyang lapang na mantong bak teungoh kan, keudeh, nyoe brah jih. Bang bak teungoh na lapang, brah jih kaku, nyoe laén, brah jih kaku. Nyoe teumpat awak laén mah teungoh. Makanya ureueng keu kubu inoe kan beumuphom. Tapi bèk tapeugah, nyoe hana seumayang, blah jih tapeuduek, anco tanyoe. Bèk awak nyoe seutôt lagèe lôn yue peugah lam pidato awai nyan. Ha, taboh jirat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang. Nyan tameutak tanyoe nyan. Di kiban cit cara jih, bèk deuh. Tapi tapeujalan buet nyan. Cara jih kiban? Watèe meulinggai kalon. Cit meusigoe hantom deuh bulèe maté bak meunasah. Brah jih. Lagèe nyan. Pakon bak binéh yah lôn teungku, leubeh paih inan. Di tameurot-urot ju. Untuk meuninggai sidroe teuk nyang lagèe yah kah inan cit, lagèe nyan. Lagèe nyan ju jih, boh ju lagèe nyan. Nyoe teukeudi tapeuaséng ju kubu, ya sah parang lé aneuk, uji tanom yah lé nang kutak mandum, peugah hai. Man tanyoe teungku ho taplueng. Meujai jakong. Neuli tak peue nyang na. Adi, pernah watée kuh kubu nyan teukuh keureunda. Pernah watée kuh kubu teukuh ija kapan. Meunyoe malam takuh kubu teukuh ija kapan, ék seulamat tanyoe? Pup iteubiet ija kapan. Ban talong ngon sadai, tarek balek u dalam. Tak dong inan. Ilôn maté han kudong inan. Ilôn bak awaknyan ka lheueh kupeugah. Meunyoe malam kuh kubu teukeudi sipeue-peue awaknyan lam kubu, ilôn han kutulông. Na meujana. Baik kakak nana. Ilôn kon yo keu hantu. Hana yo lôn keu hantu. Seugan. Seugan lôn sagai. Ijih deuh kalon tanyoe, tanyoe han deuh takalon jih nyan nyang sakét that. Dah. Meunyoe teukeudi na ureuëng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Dah tahu bak sot lom. Akhirnya ibu bapak pada malam Senin itu, ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam zahir ke permukaan bumoe nyoe. Yang dibidani ketika itu oleh Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kemudian Nabi diambil oleh kakek Nabi, dibawa ke dalam Ka'bah. Kemudian geupeuteubiet, geupeudodo Nabi tanyoe watée nyan mengelilingi Ka'bah sampai 360 boh patong hancur luluh berantakan ketika itu. Sekarang nyan peue geukheun lé Abdul Muthalib? "Shalla alaikallahu ya Adnan, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Ilah nagét tu, deungoe dong. "Alhamdulillahillazi a'tani." Ilah na lagak tu dong, kuteupeue cit ka beuo awak nyoe deungoe, deungoe ju. "Hadzal ghulama thayyibal ardani." Hana kusambong lé, jak ancu, kuda sambong. Dah? Sebenarnya ini menjadi tolok ukur bagi kita ketika aneuk tanyoe mantong ubit, ngon nyoe tapeudodo. Adak hana ngon nyan, ngon peue laén. Meunan. Bék taparoh aneuk. Itanyoe taparoh. Ha. Pajan phon aneuk tanyoe jeuet taparoh. Aneuk imong. Nyoe peunyakét paroh nyoe seubeutôi peunyakét keuturonan. Itanyoe pakon taparoh aneuk, karena tanyoe geuparoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe, yah tanyoe keunong paroh bak nek tanyoe. Nek tanyoe geuparoh di nek ateueh nyan, nek nyan diparoh ateueh nyan. Jadi ka jeuet koh. Makna jih bék lé paroh, kiban cara Teungku? Mata até mantong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb neuk ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Kon jeuet? Asbahu bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafratihi. Faqa rusula fadla wa ala, ahdas subula li dalalatihi. Kon jeuet? Ilôn hana jeuet nyan Teungku. Seulaweuet, seulaweuet pih hana gét paih, raté. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang laén bidan. Illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keu lé inong nyan sabe-sabe, bang. Nyan jeuet lôn, jeuet kah ka peududoe kah? Le tak peugah-peugah kah? Ngon nyan ju, bayi yang masih kecil itu ibarat kaset kosong, dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Insya Allah dengan demikian kakak ibu lôn tuan abang, kakak lôn tuan bandum, anak kita akan menjadi generasi emas di masa yang akan datang. Dari kecil kita tanamkan ketauhidan di kepalanya. Dari kecil kita tanamkan keagamaan dalam ulée. Yang itu dia rekam sampai ke batinnya. Maka kakak ibu-ibu tuan bandum, coba berusahalah dak jeuet bék taparoh lé aneuk tanyoe. Ha, lagée nyan. Dah ya? Ka lahé Nabi, dakwa. Jadi, Ibu Bapak, 2 jeuem leubeh kureueng biôk lôn tuan hadir tampil dikeue Ibu Bapak, kadang na silap bak lôn marit teupeh até lakée meu'ah beurita meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Doa biôk dak awak, dak awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين.